tikulandireni kulikonse kumene mungakhale lolemba pa 15 March chaka chake ndi cha 2021 kuchokera kuno ku Times Television TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Tabweranso ndi programu ya Kwagwanji. Programu imeneyi timakhala tikuunika kuti kodi Kwagwanji kunjako nde lero muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisias. Ndili ndekha ndili ndi Langwani Steven Dagalira. Ndakulandira mtsogoleri. Zikomo kwambiri. Waso watu. Pamene project. Pajatima kumana pachisanu ndi chisanu chatha. Kudali zochitika ndakumane ayi. Zona. Ndekuti timadikira tikumaneso pachisanu koma Mulungu wabwino wakuza kuti palolemba. Ndizimene kudabwa kuti kondiza khala motero. Ndakunyadirani. Zikomo kwambiri. Tikambe nkhani imene ikupezeka pa Daily Times akuti chipani cha MCP chalowa nawo ndithu mu mlandu wa akunje ndi amathanga amene apita kubwalo la milandu pachichewa chabwino timati kusuma akasuma kubwalo la milandu kuti kodi ife ntchito yathu ikukhala bwanji simukutipasa kalata zokuti mudatilemba ntchito nde a MCP akuna kuti afuna akhale mbali imodzi kuti akayankhe chifukwa kukhulupirira kuti nkhani imeneyi imakhuzanso mbali ya zipani chifukwa chokuti zipani zomwe zidali zovomerezeka kuti zikhoza kuipereka makomishonala zidalipo ziwiri cha MCP ndi cha DPP nde composition yake kuti makomishonala 6 amayenera kuti chipani chilichonse chipereke atatu koma MCP kukhulupirira kuti yoyo adayipasa makomishona awiri pamene amayenera kuti atenga atatu nkhanga DPP dali ndi makomishona 4 ndakuti ni mbali imodzi ya nkhaniyi akuyenera kuti apite ku court nawo sakafotokozepo zomveka kwa basi. Tiyambire pona kuti mwina ena swakhoza kumana pona chifukwa chani kuti makomishona amene wakulimbikira mpaka kupita ku bwalo la milandu iyayi ifeyo tikufuna atipatse makalata athu. Nkhani njonena kuti akomishona amene alinda kunje komanso akomishona Jean Mathanga ngati sindikulankhula dzina. Jean Mathanga. Adasankhidwa ndi apresident alipo nthaija apita muthalika nthawi imeneyo pansi pa DPP. Ngakhale kuti bwalo tidaona bwalo la milandu lidagamula aliyense ndithalira kumba ndi makutu ake kunena kuti ayi pa 3 February paja 2020 adanena kuti ayi ife taona kuti chisankho chimene chisankho cha mtsogoleri chidachitika pa 19 May 2019 chaka chapitacho cha mtsogoleri chidali nzolakika zambiri moti chimene chapita padera komanso timu ya makomishonala imene idayendetsa chisankho chimene chicha adayipeza kuti idaperewera pakayendetsedwe ka masankho chomwecho ananena kuti makomishonalawa pali ngati kakhwesi ndithu pamene agwirira ntchito chomwecho a parliament aunike ngati ali nkuyenerera kuthekera kuti apitirirenso chifukwa choti mmene achitira ndi chisankho chimene chicha zaonetsa kuti ayi pali koperewera pena pake ndipo parliament tidayiona idabwera ndikuunika ndikunena kuti ayi ifeyo awo makomishonalawa alephera chomwecho tachita recommend kwa mtsogoleri nthawi imeneyo kuti awawawa akanika ndipo ntchito musapatsenso koma tsopano apresident adalipo aja apresident okumaja iwo sadafune kumva zimenezo upangiri umene udaperekedwa adona kuti iyayi simudapatse mpata simudapatse mpata kuti nawonso muamve mbali yawo chomwecho amene wande kuti talembaso ntchito ndiye tsopano nkhani yavuta njonena kuti ntchito ija adalowa ayamba koma konga makalata anthuwa sadapatse mpaka na tidachita chisankho chija ndiso chimene chidachitika pa chachibwereza pa mu June 2020 nasankha boma latsopanoli ndi Chakwera atabwera adana kuti ho inetu ndimatsata malamulo ndimalemekeza chomwecho sindipereka kalata kwawa chifukwa kuti bwalo la milandu a parliament adanena kuti ayi anthu musapatse makalata koma tsopano awa awiri wa sikuti nawonso akulakwa chifukwa paine kuyenera kupesa ndi pamenepo chifukwa anthu akhoza kuti ayi chifukwa chani nangazi mayiwa makomishonalawa akubwera ndikumapita mpaka na ku court ndufulu wawo iwo akayanga olephera kayasakwanitsa koma nkhani njonena kuti adalembaso ntchito so olakwa adalakwitsa ndi ameneyo moti ndimakamba ndiye sakuwaisi kunena kuti pakanakhala kuti olo mmalamulo osankhira makomishonalawa adayika mwina provision adayika mukalamulo kenaka kuti
opanga appointi osankhayo nakasama sankha mogwirizana ndi zipani akasankha ngati pali madandaulo ena ake kapena kunena kuti mwina sadatsatire malamulo kapena sadatsatire upangiro umene alandira adzitha kuchita ngati nozija kumachita ngati amati kutchera ndale ana masiku ano cha adziti akasankha kuti amenewo ndiye ndikupitira ngati yayi izizi tiziletse ndikuti anakhala provision imene ilipo sindikukayikiranso kuti bwezi ati akasankhidwa mwina amapitanso nyumba ya malamulo kupitanso nyumba ya malamulo kuti ikavomereze olo kapena ayi kunena kuti awasankha sizidayende bwino then akayenda nyumba ya malamulo ija kaya ndi bungwe lina lake ndikunena kuti akuchita vito kuti so iye apo malakwitsa sizimene kukhala choncho so padakali pano padunguso limeneyo palibe pamene pondiyesa palibe chifukwa zina zimene zilipo inakakhala straightforward akanangopita awa kuti ayi basi ifeyo takana then nkhani kuthera pompo koma apa chifukwa ena kuti malamulo pena pake akwenera atsatidwe chifukwa kenso ngakhale awo ataona aizono ankaka Malawi Congress akuna kuti ifenso ngati chipani tidachita submit mayina athu pa mayina athu nthawi imeneyo timayina kukhala ndi anthu atatu makomishona koma tinadabwa kuti a president oposankha malamulo atipatse achite anthu athu atatu amene apanga recomendiwo adatipatsa anthu awiri okha zomwe zikhazokozana kuti ndiye kuti mina malamulo pena pake sanayendetsedwe bwino ndiye kuti pali ntchito yayikulu ntchito tino akaunikire za makalata nkhani ya makalata amakomishona kuti tsopano munthu wake tiyende bwanji malamulo atiuza motani ngati pali kuperewera ndiye kuti tsopano akachitanso guide ngati zomwe zidachitira pa sankho zija ngati pali kuti apo the way forward yonekera then it will be now a court ngokati zoti apa ziyenda motero zikuoneka kuti idali nkhani kuti imavuta kuti iyenda bwanji ndikuona ngati kuti court ndiyemwe itapereke no direction kuti I think nkhani imeneyi iyenda moti bwanji ndipo paja zikakhala nkhoti choncho timakhala osamalisa mmene tikuyikirapo kamwe athu zona kuti ukapezeka kuti wakomedwa pena umazakhala ngatiso wamba kulowerera walowa nkati ayi ubwino wake ndiona kuti izimenezi sizinayambe kumveka kumeneko yayi awangopempha kuti afuna akhale nawo mbali ndikuti zikakayamba tsopano ndipamene sitingayikepo mulomo chabwino nde MCP yapempha kuti ufuna ikhale mbali imodzi yokachita defend nkhani zimene makomishona awiriwa akupempha kuti kodi ifeyo kalata zoti tikugwira ntchito kumeki zili kuti ntchito tikugwira koma kalata sitikulandira ndi kusalandira kalata akukupangisanso kuti zina zimene amayenera kuti azilandira athuwa sakulandira yayi nde tikhala ndi tchelu kuyang'ana ku khoti kuti kodi ku khoti kutiuza zotani tikachoka pamenepo tibwereso nkhani ina imene ikupezeka pa tsamba loyamba la news ya Nation akuti nanankhumwa ndi anzawo ena atatu auchita ndewu ndi DPP chichewa chabwino fight DPP akuti atengera pateyi ku khoti chifukwa chosalemekeza chigamulo cha khoti kuti zokhuza iwo kwayimisa kwawo chifukwa atayimisidwa adathamangira ku khoti kukatenga injunction nde injunction inaperekedwa kuti iye anthuwa asachosedwe koma sadabwezeresedwe maudindo mwawo sakuwachita recognize ngati mmene anali maudindo ndi apitabe ku khoti kuja kuti achiumirize chipani cha DPP kuti chavomereze iwowo ngati mmene zidalili poyamba chipani chisadawa chonse kodi zikukhala bwanji mkonzi khala ngati kumene kuti kungochoka mboma anthu onse basi asokonekera kukhala mboma kodi kumakhasanide ako basi moneka ngati opposition nkovuta okhala nchifake panabwera pali mwambi chamati ukakwera pansana pa njovu usamone ngati pansi palibe mame chifukwa nanga sokakhala njovu imaponda mame iwoli pamwamba ndiye umangona ufuo kuti zinthu zili bwino so mwina kusachita bwino kwa chipani cha DPP ndi utsogoleri wake pa chisankho chimene chapita chija chimene zichamwina zimene zimayenera kuti patsano anthu ngati chisonyezo kunena kuti yayi kuchipani kumene kuku kalipo kuli kavuto nchifukwa chake mwina Amalawi adakana kuti yayi musapitirireso kuchita chitsogolo kutsogolera dziko lino adaona anthu ndithu adalimira ndi tingati kaya masomphenya kadaona chapatali chifukwa kuti kuchokera pamene paja kwakhala kuli kukokana ena mpaka dati khangati chipasupasu cha DPP nkhani yake ili kumeneko njonena kuti makamaka kuutsogoleri chifukwa tikayang'ana mwina kunsiko nangasi anthu otsatira amatsatira utsogoleri so anthu otsatira zikuoneka kuti ayi zinali bwino zili tayali koma kumtundaku ndi kumene kuli kokana nkhani njonena kuti
succession plan kuti pipiko sidalinganiziridwe bwino chifukwa chonena kuti ndithu atagonja masankho apitaji anthu adalina kuti yayi tsopano apresident mwachita mwayima masankho awiri mene zimayenera kukhalira koyamba kaja mudalamula mudawina mudapambana apa kachiwirika mudakapambana mudakalamulanso koma chikwati mwalephera ndiye kuti 2 terms yanu ija ndi imeneyi kuti amalenga chonje yolusaso mwayima nangasimwa imabe kwanjiri komabe of course nawo ndo ngati chipana ndi amati constitution yawo ndiye kuti kumene kundimira ngati zezeni makamaka koma tsopano anthu toona kuno timaona to paja anthu amayima kawiri ukayima zisankho ziwiri tsopano pofuna kuti chipana chipite kutsogolo anthu kumene mukhangati kuti no akukana ena akufuna kuti ayi kumatadzatsogolera ndine ku msonkhano wakulu umene adatuza kuti uchitika koma mpakana pano anthu akungoyang'anirabe kunjira ndi ena anabweranso kulemba ndithu kalata kuti yayi simukuyenera kuyamba kuchita misonkhano yokopa anthu chifukwa madali pano mtsogoleri dakali naye kale ndiye kudzabwerano gulu limene adafika poti chotsa mchipani amene wachiwiri kwa mtsogoleri kuno kumwera Nankhumwa mlembi wamkulu wa Grezeda Jeffrey komanso Sungijuma Ajati Muhango ndi phungu wa ku Mulanje West amene oso ali mgulu momwemo ndiso ndi mmene wanena moja kuti adathamanga kupita ku bwalo la milandu kuti aya ifeyo atofuna atibwezeretsa pa mipando chifukwa tikuona kuti atiphera ufulu ndiye khoti ndithu lili anena kuti ayi imisanikayo zofuna kwachotsa mipandozo yambani mwayiwala zimene zopadikira ndi kuti anthu abwezeretsedwe tsopano anthu andoti aona kuti nthawi yapita nyengo ikudutsa sadabwezeretse chifukwa nkunena kwawo nzikalata zawo kunena kuti pali mina nkhumano ina imene mwachitika yakuluakulu kumene amene upezekako yowa sakumakhala mbali yakumene sakumayitanidwa kuyitanidwa komwe komanso atchula anthu ena mmenemo amene atchula kuti awawawa awapeza kuti zikamachitika zilinganizo zokhudzana ndi chipani akumakhala mkachikati mwa zimenezo pamene malingana ndi malamulo oyendetsera chipani chawo akuti sayenera kukhala kumeneko central committee ya chipanipo ndi akuti afuna kuti abwalo la milandu atakaona kuwunikira zimenezo kuti akadzudzule kodi kumeneko kuti nene kuti vuto ndi ya president alipowo kuti akulephera kubweretsa bata bwinobwino kapena anthu kulidyera kwambiri alisafuna kukhala president wa DPP ino mukamayiunika nkhani imene kuimvera patali zikukhala bwanji mwakambako za succession plan kuti imaoneka kuti ndi vuto lalikulu andi sitikuoneka kuti tikuphunzira ayi chifukwa taonako zipani zina m'mbuyomo nkhani ngati zomwezi zikuchitikako ndithu titha kunena kuti chipani cha UDF tidaonanso mavuto ngati amenewa kokerana kenaka kukhala ngati chadekha ngakhale Malawi Congress kumene idafika nthawi ina yaje magulu awiri maonekabe kuti anthu sitimayika dongosolo labwinobwino kodi mtsogoleri amene alipo akachoka wina azibwera bwanji makhala ngati ena chinthu cha makhala ngati mchawo amafuna kuti azilankhulabe even nthawi yawo ikatha chifukwa choti mwina iwo adalipo pamene chimayamba kapena mwina adasonkhapo pamene chimayamba ndi mavuto ngati amene wawa kodi tiziti mena ndi nkhani yabwino mu democracy kuti timakhala ndi mavuto timene kapena ayi ndithu zikusoweka upangiri wabwino tikamapanga zinthuzi nkhani ikhale koma mwina kusowekera kwa upangiriko chifukwa ndi nkhani yona kuti sibwezi lumakhalanso anthu komakhala kukokana ndi nkhani yona kuti ya straightforward ndiye sa ali ndondomeko zimene zimayikidwa mchipani chilichonse kuti ayi pakakhala mtsogoleri wathu ndi uyo akachoka ameneyo kaya tikufuna kuitanitsa msonkhano wakulu ndondomeko zimene tikuyenera kutsata ndi izi koma vuto limakhala limenelo kuti no mukayambano kuti mufuna kuti mubweretse kusintha kuja amene mwanenera kuja mafuna kuti wena ali ndi nkhalidwe kapena mtima uchiona kuti afuna kuti azichitabe control akale wo nthawi yawo yatha nthawi yapita afuna ikepo wawo kuti azimuza zochita timabatani remote control ndi zimenezo mabweretsa mavuto ngati amene tikwaonawo chifukwa peza kuti pali ena mwina amana zimene zochitika apazi pakukhanga tuli pachitika kachikonzero kena kali kosakhala bwino mwina afuna kuti ayikepo wina ayike wawo afuna achite bypass system tikuza kutero now zimene zimazabweretsana maphokoso kubwera notsopano kukana kumene takhala tikuona nzipani zosiyana ngakhale United Democratic Front UDF inadusaso gawo ngati yomwero DPP ndi tikuziona panozi iyayi ku People's Party idafikaso nthawi ina mpaka ma president president angapo mpaka nawina akuti ayi ineyo chipani chibasi ndachitenga chifukwa choti ena ali kunja ine ndatenga so zimakhala zinthu ngati zimene kuti madongosolo mwayika mwakonza bwanji komanso kodi anthu amene muli mmenemo ndinu okhulupirika komanso odziwa kuti
mufuna kutsatira bwinobwino malamulo amene alipo. Kodi kuti vuto limeneli lithe ku DPP ndi convention kapena even convention yonse bajatha kunena iya ikhanga njathumba anthu amene abwera wina akanakatenga anthu kuti mavuto amene wathe ku DPP komanso kuti tisamakhani mavuto amene wamwina nzipani zathu tiyambe ndi DPP atani koyambirira nkhani anakatha kuithetsa amakhala ndi committee ngati iwo aja DPP ali ndi amati National Governing Council NGC kumene kuli mamulumuza ambirimbiri ambiri kwa basi amuthalika azuvuta bwanji kwaitanisa anthu unless ngarana khala nawo pa table imodzi unless ngarana sintha pakadali pano koma DPP imene maidzo efeyo ndi two structure yake dakalicho kuli NGC ndi tume kuti kumeneko osati ngokhala ndi committee kenake kapadera chifatu kuli makandidate angapo kuli ana nkumwawo kuli aujeni amwana mveka amamveka umene kwa Bright Msaka pabwerano akabambe pano onsewo akumveka umene zumavuta mpati aujeniso Benedict ambewe awanza serious kodi wanje kwa basi kuti ndinzika dziko lino ndinzika titwena kwalemekeza ajambewe na maona pakanema pa TV amene ajafuna upresident iso ku DPP pomwe zikufuta pati kuti aitane pamozi nkhani ndio nina kukakhala kukauza kuti akuluakulu ineyo ngati amene ndimayendesa chinthuchi ndipuma ndithu tiyeni tipange choncho limodzi kusiyana ndi kuti zingoona kukangana ma newspaper wina ukapanga press briefing kumenyana mpakana mani atatuka chipani mukwamenya bambo athu kuli zinthu zambirimbiri zimene zikuchitika kumeneko mvuto ndionena kuti adalekerera poyamba amuthalikawo chifukwa ndithu amene adaliki kunkhani yonseyi ndikuona kuti adali a president okuma nthawi imene zimakhala ngati zimangoyamba zimenezi manong'onongo yamba kumveka kuti iyayo khala ngati kuti anthu afuna kuyambapo zofuna kuchita kukonzekera kuti mwina adzakhale pa mpando ndiwo adzasankhidwa akapangena contest ku convention nthawi imeneyo koyambirira kuti olevini imene adangoti agwa pa masankho amtsogoleri amayenera kuyitanitsa ndithu NGC yawo ndikukhala pansi akuluakulu tikupita chitsogolo popita chitsogolo mayendedwe athu akhale motere kaya ndi nkhani ya ma convention tidzapanga mwakuti kukhala ndithu very decisive koma mwachita zimene zomugwirizana naso ndi atsogoleri a chipani kaya ndi secretary general chifukwa ndi CEO wa chipani hand in hand uyu akuyankhula zomwezo iwo akuyankhula zomwezo ndi owatsatira ma VP yawo akumvana ndi committee yonse akuimba nyimbo imodzi koma chifukwa yonoti zimakanga kuti no pamachitika chibisalirano wina ali uku akukamba zina akupanga zina timakampu njifani mapezo kuti mina mtsogoleri akuyankhula zina muona asi wa chipani akunena su zina there was no sync zimene zimachitika so pamene pamene padabwera vuto adalekerera mtsogoleriyo madzi achita katondo chifukwa choti adalekerera koma adakakonza nthawi yambira ija zinthu zikadafika pamene zafika apa kuti pakana matengerana kubwalo la milandu tsopano kuti ayi chifukwa chani zikuchitika izi anthu kodi ena akunena kuti adaona ma cracks amenewa kumapetopeto kwa temu yawo iwowa ali mboma chifukwa mayankhulidwe zimene zimachitika ma signs amene amachitika anthu akakhala pamodzi maoneka kuti muli makampu koma chifukwa ndiyo nthawi imeneyo yakuti mukakhala mboma kumakhati mabanzi timene anthu amadya pamene kunenazo kunena kuti nthawi chifukwa nkhani ngati zimene zizo tikaona mpaka nakumbuyo kuja UTM yabadwa mpaka nakutuluka ndikupita kubwera kukhala chipani chachikulu ndikubwera kupanga partnership ndi MCP ndikubwerera kulowa mboma DPP yapita anakaphunzira kumene kuja kuti ena azikutukako tsopano amene ali akutsogolera chipaniwo zotulukakozo iyo ndi njira ina ndi ufuko zokhala sofulu wawo usalirira anthu akuti usaiwe mala ndi khabe muno nthawi zina matha kukhala mwayi ngati mene zidachitikira apo amwe nakasa avipi pano ndi timu yawo ali mboma awo amene adali nthawi imeneyo amamva koma nthawi imeneyo pano ali kunja akumva nyunyunyu amatero anyamata so ichi chikhozokaso chikhangati kuti no chitsanzo ngati DPP ili chipani choti ndichimatsatira mfundo za democracy nthawi yake inali imeneja kupanga learn kuti awa think it dala kuitsa tisamapondereze tisatsekerere awa amene akufunawa tiyeni tachite embrace chabwino awa amene watasiye apange zimene akani makampeni kandi chani convention iso tiyeni tachite support makandidate onse osakhala ngati kuti kuonetsera kuti ife tifuna kupanga izi zinazo iya ikuzitaya
mukuonera Kwagwanji pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page, komanso mukumvera program imeneyi pa Times Radio. Tupita break kuti tikabwera umeneko tipitilize nkhani zina. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial experts. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV, and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio, and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. It's about time. Kupitirira ndi programu ya Kwagwanji lolemba pa 15 March 2021 pano pa Times Television, TTV, Times 360 Facebook page, komanso Times Radio wireless zanu. Chabwino, Langwani, nkhani ina imenenso yupasa chidwi padakali pano ndi ya matenda a COVID, ikumayankhulidwa mosiyanasiyana, pali katemera amene anthu amba kubayidwa, koma tili ndi chisankho chachibwereza chimene chikuchitika madera ena. Yes. Aphungu komanso makhansala chifukwa chokuti ena ndithu oyimira kumeneko adatisiya, komanso chigamulo cha khoti chinanena kuti zisankho madera amenewa zipangidwenso. Nditaona zipani zamba kuchita misonkhano yokopa anthu. Koma chimene chapangisa anthu kuti ayankhulepo ndicho kuti zikuoneka kuti anthu tayiwala zoti tili munyengo ya muliri. Kuona kuchita msonkhano ndithu anthu chigulu cha anthu choncho kuyiwaliratu zonse zimene tikunena zija zokuti anthu tikhale motalikana, anthu tizivala zotchinga ku nkhope, mamaski, komanso anthu amene azisamba m'manja pafupi momwe imakhalira kampeni zimenezo sizingatheke yayi. Kodi zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti anthu akuona ngati kuti basi tatuluka mu COVID wave number 2 kapena tukomedwa kuderera ndi chani nkozi? Zombesa chisoni kwambiri kuti atsogoleri amene timati atsogoleri andale ndi amene ali patsogolo tsopano kukolezera chifukwa khanga tinotsopano kukolezera moto kuti vuto limene lili pakati pathu la COVID-19 limene timaona ngati tsopano layamba kuzilala libukenso. Apo ndipo ndiyetisanene mopshatira mawu yayi ngakhale poyankhula atsogoleri zimene zosiyanasiyana kuti yayi ifeyo timayesetsa kuwauza kutsatira athu kuti atende kutsatire mfundo zimene zisizikuyenera kukhala motero. In fact zimene zizi ndithu zikuonetsa kuti tatayirira udindo, talekerera, and anzathu akuyesetsa timamva apa anzathu akunduna za moyo kuti adayesetsa kufikira mpaka ku bungwe lija makhala nkhala pakati kwa anzathu andale wa Center for Multi-Party Democracy. Yes. Ndikuchita nawo msonkhano nkhumano ndi azipani kuti chonde atsogoleri nthawi imene ya kampeni. Tionesise kuna kuti tikutsata ndondomeko zayikidwa, tisaputenso mavuto wena, ngakhale so bungwe la Malawi Electoral Commission MEC kudzera kwa apa mpando wawo ayankhula nthawi imene akuyenda kuona kuti akuyankhula ndi mafumu kuyenda uza mafumu kuti kampeni ikhala ya mtundu wanji mmene akonzekera chisankho chimene chikubwera akuwafotokozera chonde tionesise kuti anthu athu akukhala motetezeka. Tisasire udindo kuti ayipoti ngachipani iya awapoti ngakutaundi. Nthenda imeneyi ya COVID-19 sikuona kuti awangakutaundi, awangakumudzi, awangopata, awangovutika, awangotani. Iyatenga miyoyo yambirimbiri. Tikuwadziwaso anthu. Kobasi. Nkozi ndi mafunso awiri. Funso loyamba tikuziwa kuti nkofunika kuti chisankho tizikhale chisankho kuti dalina lilonse lizikhala ndi anthu oyimirira. Zimene zonso ndi ufulu wa democracy. Sitingamayendese popanda anthu ena kuyimirira madera ena ndi kuti azimanidwa chitukuko. Everybody understands that, and we appreciate that. Now, tipange bwanji campaign mu nthawi ya COVID kuti
can we not think of njira zina kupatula zokuitana anthu pachigulu ife nkumalankhula pamodzi? Number 1. Number 2, kutayirira tikuchita apapo makhala ngati kuphwekesa chifukwa choti taona kuti manambazi asika pasi, consequences yake zikhoza kukhala zotani? Njira zambiri zilipo. Taona masiku ano makono kwabwera njira zosiyanasiyana. Anthu akuchita ma message omema anthu mukhoza kuika pa kanema ngati pano. Yes. Nkumachita ndithu nsonkhano. Iya ayi koma mugula nthawi. Mubwera kuno kuti imzai tufuna ife tiyankhule kwa Malawi tigule bwanji ola limodzi. Olo iya ayi kayani maola awiri. Timaona anyamata amaonera kaya kwinanso adaonera kaya ndi mabandi amaimba. Malamota apite bandi mema imbira pa ground kaya mema imbira kaya ndi ku holo aliyayi pano kunja kuli covid tikachite zoti tikichite ku studio bola Malawi asangalale chimodzimodzi akhoza kubwera ma wireless akhoza kubwera ma television ndikugula nthawi kuti tichite nsonkhano okopa anthu ayi tifuna tikope anthu mwakuti titere tafikira iyayi ngati kuli zoti ayi tifuna tikafike kumadera asangobwera mina mbwerera alinganize muno aonese kuti ena amanena kuti kumayenda ndi chimkuza mawu chomangoyenda chisaime iya chizingozungulira chakuti aliyense azingomva kali pa nyumba kali pati chulankhula chimene chakali ndi mazulo kuti amene afika makomo mwawo ngati njira imodzi yosafuna kubweretsa anthu pamodzi oposa 50 ndi zothekera kwa basi. Komanso nakondwa ndi njira imene amanena anzathu ena akongeresa matchula kunkuyu akuti malo moti anthu kungwasiya pa chimbalala muja apanga njira eno rimina adzibuka malo kaya ndi holo. Now polo amene muja adzira mone sitadi 50 andakakhale anthu aja apo potalikirana ndoti muyankhula ndi 50 amenewo atuluka iwo ajano akatengeranso ena kayiwatenga message imene akafalitsa. That is the way to go. Koma tikuchita ngati kuti no nthenda isili pakati pathu mapeto ake ichipweteka maiko ena pakadali pathu kuna pano ayamba kale kudandaula kuti za third wave kachitatu ndithu kubweranso andi kuti atiwonesese ngozi mawa kali mkamwa yoyamba ija yesidati finya koma sidali ngati mene atipangira yachiwiri ndi yachiwiri mafika masiku ena ndithu kumapezeka kuti anthu 40 chakuti kumwalira tsiku limodzi pano manambala akusika ndetu kukakala sulaso sizimayenera kutero. Nchifukwa yake ndithu apemphetsa ngakhale ndaonanso mumayi khumbizeka ndolo chiponda anenetsa kuti ayi chonde ya Malawi kutayirira tayamba kutayirirako kulekera tayamba kulekerera kutayirirako zikhoza kuti putiranso nkhondo tiyentipitirize ndithu kutsatira ndondomeko zimene tidakhazikitsa kupewa kumaposa kuchiza chabwino kunena kwatamatiro. Tili pa nkhani yomweyi lero ukhalanso mwambo wina umene ukhale wopasa chidwi chifukwa chokuti ikamafika cha mafirikoloko amene anali president wa dziko lino president wopuma Abakiri Muluzi akhala kulandira akatemera wa AstraZeneca live pa television ya Times. Sakhala okha kumeneko kuli mamulumuzana kumeneko editor in chief senior practitioner SP Bambo George Kasakula nawo sakhala kulandira yawo Nyerete kumeneko komweko agwazidwa ndithu kumene konso kukakhalanso bwana Ephraim Nkhani ujena amene wa managing editor aku national newspaper ili apa ile bomba komanso bwana Alfred Ntonga tikatika Sakulayo ikali yake apa ndipo tu inayo ya Sinthano news ndipo tunaiwala chimenecho news ya Sintha Amalawi kunjako akutha kuona kuti kakongola kapepala kwa basi inali yokongola kale koma aonjezera munthu Francis Namondo iwe taona pamene pa ndikhulupira kuona bwinobwino kuti mene ikuphulisira pamene popo amwene news yukhanga kuti ntchito za manja senior practitioner ngakhanga kuti kakunja ngati mukona ku UK kapepala ka ku UK kuzakhala ka red apopo kayero kapo bwino ndithu maujeni chimayenera khala choyambirira timayenera tiyamikire tiyamikire kuti ntchito yagwira zikuoneka bwino ndithu koma makina kuprinta chithunzi quality pakuli makina atu anyuwani ito asogolera makina anyuwani akuprinta munene choncho zosamba zikulingana zinthuzi zosamba ka design kabwino zithunzi quality yabwinonso ayi ndithu timanena kuyambira pamene popo ndiye saso mwina olo amene akutonena kunjako akuti anyamatawa samaona kuti kanyuzi kauka kasintha nanga si joka timaponya komaliza timayambirira maka ndi joka wathu tinansungira timponye komaliza ndithu pamene editor in chief
akalandira kupereka chisanzo chabwino monga ngati iwo munthu amene amatakalankhula kunjaku kwa basi iwo tamati kunjaku osati kunjaku ya kunjaku anthu amakhala kuamvera akuyenera kuti akabayise ufuna ndikachoka pano ndikapeze makalata alizipita ni kwano nayi kunjaku bwana mukalankhula anthu amakumverani ndiye mukabayise kuti anthu aone olemba nkhani tikhale chisanzo chabwino kuti bwana George Kasakula khala kulandira ndithu AstraZeneca, bwana Ephraim Muntali ku National Newspaper, bwana Alfred Mtonga deputy CEO yes konkoso ndiponso kuli DHO wa Blantyre ali kumene koko yes ndiyena akuluakulu live kuonesa chisanzo chabwino kuti tiyeni tipite chifukwa kukulankhulidwa zambiri zokhuza katemera ameneyo ngati nakumva bwino matiso kuti zimene zitionetsa pompano yes zikhala live pa very good yes ndikuti Malawi zichatunula kuti kuti muone kuti muziwe kuti osaopa osachita mantha mudzitengera chitsanzo atsogoleri these are opinion leaders exactly ena wanditu nanakati atsogoleri president opuma ngati anthu ozindikira ngati amenewa akukalandira katemera ino nangamulekeranji yes komanso kungofuna kupsinjika ndi zichatana nakale zichafuna kuti tisatayirire tamva kale kuti katemera yalipo wabwera 370 chakuti ngati sindikula 370,000 yes ifeyo tilipo about 18 million Malawi ndiye chonde tiyeni tisalekerere tisapange zona kuti pamene gulu loyamba akulandira akatemera amenewa malo moti tiyambe kupitiriza kusitsa zinthu chifukwa chakulekerera kwathu manambala apeze kuti ambaso kukwera iyayi ndiye tiyeni tionesese kuti kutsata mfundo zija tithu valani mamaski sambani mmanja komanso khalani motalikirana pamene tabayisaso katemera ngakhale mutabayitsa katemerayo sinde kuti mukatero mula titakwenda pamoto ndekuti ndine bulletproof kubayisa katemera sikuti ndoti ukaenda pamoto supya komanso katemerayo kuti idzafike kumkwanira aliyense tinakali ndi ulendo wautali ndiye pofuna kuonesa kuti pa nthawi imeneyoyo tiziteteze tiyeni prevention measures and preventative measures ichabwino tikafika pamenepo ndekuti tafikanso pa msiriziro pa program yathu ya Kwagwanji ya lero lolemba pa 15 March 2021 ndithokoze Steve Dakalira Langwani mkonzi mozi mwa akonzi kuno ku Times Group ndathokoza Steve kuchokera kwa ine Ndevu Zamwaye Wanda Msisya tikunena kuti pitirani kuonera ma program otsatira imene tanenera kuti 3 o'clock kuti khala tili live pamene anthu ena akuluakulu mdziko muno akhala kulandira katemera ameneyi ndi cholinga chofuna kuwalimbikitsa Malawi kuti tiyeni tikalandire katemera ameneyi tonse amene tikuchita qualify mu phase yoyambirirayi pitirani kuonera ma program otsatira. Goodbye.